Аммаҕа суол-иис боппуруоһа быйыл да сытыытык турар. Санатан эттэххэ, былырыын ойуур баһаардарын содулугар сир ирбэт тоҥо арыллан, ириэрии саҕаланан трассаҕа мыраантан уулаах бадараан халыйан түһэн айан суолугар ыарахан балаһыанньа үөскээбитэ. Быйыл саас өрөмүөн үлэтэ Амман Аллараа Бэстээх трассатыгар кэмигэр саҕаланан, күн бүгүн турбалары уларыта сылдьаллар. Былырыын ойуур баһаардарын содулугар сир ирбэт тоҥ аһыллан, ириэрии саҕаланан, трассаҕа мыраантан уулаах бадараан халыйан түһэн, айан суолугар ыарахан балаһыанньа үөскээбитэ. Маныаха сөптөөх миэрэлэр ылыныллан, күн бүгүн суолу чөлүгэр түһэриигэ үгүс үлэ ыытыллар. 15 турба түһэриэхтээхпит бу манна. Уонна бу абыырынан эмиэ өссө 9 турба түһүөхтээх. Онто ол аукциона маай хаҕатыгар буолуохтаах. Суолу тутар өрөмүөннүүр Амма Автодор тэрилтэ үлэһиттэрэ бу ыарахан балаһыанньаны туоратарга күнүстэри-түүннэри үлэлии сылдьаллар. Икки турбаны билигин хомуйабыт, бүгүн бүтэрэбит. Онно буоллаҕына ол уу барарын кэтэһэбит. Оползень түспүт Амматтан түөрт көстөөх сиргэ саҥа муоста тутуутугар сваялар түһэн тураллар. Муоста тутуутугар сорох конструкция тиийбэккэ Екатеринбург куораттан сакаастаан ыллахха, мантан сайын тутуу үлэтэ саҕаланыаҕа. Бу муосталары биһи үс сиртэн хомуйдубут. Тандаттан, Уус Алдан, Уус Алдан Бороҕонуттан уонна Мэҥэ Хаҥалас Павловскай дириҥ. Үс сиринэн ыһыллан хааммыт, оннугунан хоххо туохтар конструкциялар уохтар. Олохтоохтор өрөмүөн үлэлэрин өйдөөн, кэлиини-барыыны кэмигэр тохтоттохторуна, суол үлэтэ тэтимнээхтик барыаҕа. Лия Станиславская, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.